sudah menerima akad nikah. Coba kita sebagian. Dari gereja. Jadi dison hami natuatuamuna, orang tua, marlas ni roha jala martangiang tu Tuhan i asa anggiat tu dengganna parrumatanggaonmuna, tu lancarna sude angka cita-citamuna, sai dapot angka na niluluanmuna, sai tibu angka dapotan keturunan, sinangkap ni roha. Jadi dison hami mambaen pir ni tondi, asa pir ma tondimuna, pir angka parhorasan dohot angka pansarian di hamuna. Huboan hami do sipanganon na tabo. Sai manumpak ma antong Tuhan Debata marhite tangiangmuna, asa boi patupaonnami muse tumabu sian on. Alani pos do rohanami di hamu rajanami. Molo tung pe songon on na boi tapasahat hami tu adopanmuna, las ma rohamuna. Asa songon nidok ni natuatua ma dohononnami, sititi sigompa, golang-golang parahuna. Tung songon on pe na tarpatupa hami, sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Horas ma di hita. Horas, horas. I do? Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Dison ro do hami raja ni hulahulamuna marga Purba mandapothon hamu, mamboan dengke tio, dengke sahat, dengke simudurudur. Asi ma antong roha ni Tuhan tu joloan ni ari on, lam udur-udur ma hamu tu dolok tu toruan. Na marhahamaranggi suang songon i dohot borumuna saluhutna. Alani i dohonon ma antong songon dalan ni tangiangnami tu Amanta na martua Debata. Tintin do na tinopa, bulu godang do anggo lais ni ruma. Uli otik so sadia pe dengke na binoan ni hami hulahulamuna, Debata do anggo manggohi pasupasuna. Salam sehat ma. Laos songon i ma dengke torop. Boan hamu tuson. Hamu ma na paunehonsa raja ni amangboru. On ma dengke huboan hami sian Dolok Sanggul. Gabe ma tulang, gabe. Horas ma. Mauliate. Laos songon i ma di hamu amangborunami. Asa lam tapangke partingkian. Alana nunga bahir be hubereng dison songon naung pinatupamuna. Borunami, ro jo hamu tuson. Borunami. Sitamba. Bola dua hamu jo ni on, parsangkulanna on. Tikak nini atau dengke ini sama kalian. Mudah-mudahan lae inang, tikak nini menjadi berkat sama kalian. Mudah-mudahan kalian selalu bersukacita dan selalu Tuhan memberkati kalian. Amin. Nga singkop be inong. Nah, mauliate. Jadi, selamat menikmati ya, bere ya, boru ya. Nah, sian on hita, sian on. Laos hupasahat hami ma partingkian tu hamu, hulahulanami raja i Siburian. Mauliate mardongan las ni roha, jumolo tapasahat tu Amanta na martua Debata, na mangalehon hahipason, boi hita tutu apara tampak. Borunami. Di ulaon ni berenami. Urupi hamu jo paribanmuna on. Tu jolo hamu ro dua halak. Laho padalanhon. Dison ro do hami tulangmu marga Siburian. Borunami, helanami. Tu jolo hamu, dua kepala dua halak. Dengke simudurudur, asa tapadalan pinggan panganan. Asa anggiat tu joloan ni ari on, udur ma hamu mangalugahon keluargamuna, asa sahat ma na uli, sahat na denggan pasupasuon ni Amanta na martua Debata, di na manjalo pasupasu parbagason hamu sian bagas joro ni Tuhanta. Tangiangnami tu Amanta Debata, asa dipasaut ma sude na sangkap ni rohamuna, sahat tu na saur matua hamu, sahat tu joloan ni ari on. I ma tangiangnami sian tulangmu marga Siburian na ro mandapothon hamu dison, asa dohononnami ma songon hata ni situatua, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondi ni hamuna berenami, lujuluju ma nang angka pansamotan. Jalang. Baen jo sipir ni tondi. Horas, horas, horas. Boha dos rohanta amangboru, di hamu amangborunami Sihite? Jolo singkop ma sian hami pasahat dengke, so pasahat hami partingkian tu hamu amangboru. Dohot tulang rorobotnami. Molo naeng pasahathon dengke rajanami, marsomba hami tingki na mangan i ma annon jolo tabilangi tangiang ate. Boha do rohamu? Nah, jadi molo dung sahat dengke sian tulang nami, pasahat hami ma partingkian tu hamu amangboru, hamu ma mangatur. Mauliate ma di Tuhanta, di ari na uli, di ari na denggan sadari on. Di hamu pahompu nami. Ini kami dari horong tulang dari bapak. Jadi panggil ompung lah ini. Kami marga Simanjuntak. Oke. Bona tulang. Jadi di sini ibuat kami do dengke na tio, dengke na mokmok, dengke simudurudur. Anggiat ma haduan di tengah-tengah keluargamuna tu joloan ni ari on, tio-tio pansarianmu, jala dapot hamu angka na nijalahanmuna. Jala rap mudur ma hamu tu dolok nang tu toruan sisada roha dohot sisada tahi. Asi ma roha ni Tuhanta, gabe keluarga yang berbahagia ma hamu tu joloan on, keluarga na masipaolooloan. Alani didok hata ni natuatua, na pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna na dua di hamu pahompu nami. Lujuluju tu joloan on nang di hamu nangka pansamotan. Ima tutu. Abang nami Naibaho. Bona tulang Debata Raja. Sekalian do pinggan. Pinggan palompanan tu abang nami Naibaho. Pinggan palompanan tu abang nami Sihotang. Sihotang. Tulang rorobot nami, raja i. Sihotang. Togatorop. Langsung, ya. Pinggan palompanan tu abang nami Bakara. Abang nami Bakara, langsung da. Togatorop. Abang nami Bakara, manang Paniaran pe taho, Paniaran pe taho. Abang nami Bakara. Manang perwakilan pe taho. Abang nami Bakara, manang na. Oh, ya. Boi digotap on. Abang nami Sinambela. Kan? Oke, hulahula na marhahamaranggi. Abang nami Sinambela. Abang nami Sinambela. Oke. Anggi doli nami Simanullang. Paradaton pe Tuhan, na laho marudut dope muse, sai Ho ma tutu na mandongani Tuhan, asa saluhutna mardalan jala marujung i di bagasan dame dohot las ni roha, tau pujipujian di goarMu. Antong marsangap ma goarMu ale Tuhannami, di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus martangiang hami. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita saluhutna. Amen. Horas ma di hita saluhutna.